Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Kuki MLAs bingna state sorkarli ngasum khavai kala militants li ngasan khavai Indigenous Tribal Leaders Forum na kasat haira. Old Ukhrul Road semda khaleili ayar kala political forces mazangla mapung phāda kupsang khavai Joint Action Committee na pohaira. Nitish Kumar na INDIA bloc chihoda Bihar sorkar BJP NDA wuili unghaira. Leikhayang athor aja The Tangkhul Express wui pao Ayan Mazan Angshi chihui ina pāmida lei. Paobing maisa eina nganā ngarumsa. Biren sorkarli ngasum khavai kathongda Kuki-Zo MLAs bing resign kasā darkar sāakha sāhaolu da Kuki Long na kasat haira. Manipurli Kuki-Zo MLAs tharāwui ngachaili BJP li shini zangda lei. Indigenous Tribals Leaders Forum na kapi kashokli kahāng, Manipurli khalei Kuki-Zo naobingwui zatvākida khalei political shongzawui vang khongnai state Mizoram sorkarli khangasanla darkar sāra jihaira. Suspension of Operation wui azingli Centre sorkarli peace talk khuikāda khalei Kuki militants group bingna Manipur integrity wui vang shoi masāpaimara kala legislature khalei Union Territory poda khalei chili nganingchit phalungra da ITLF na hānghaira. Arambai Tenggol na Imphal tampakwui MPs kala MLAs bingli tandi eina athumwui kapo mikhavai kasā chi state li ain makhalei otsakna da ITLF na phongshoka. Achahon thang Arambai Tenggol na Imphalli kazip ngahot kahaiwui thili zimiksho kakhane thang shānglaga ITLF na Churachandpurli yarui khangasan kazip khuikakāna. Kuki-Zo legislature tharāna yaruiwui ningrinli ngasung khavai forum china kathongda N Biren Singh na kathān sorkarli khokkha sāda ngasung khavai kala khangasung chili darkar kasā rāshok akha resign sālu kaji hānghaira. Churachandpurwui kazip chi Zo United na makhok khamina. Athumwui political movement shongza semkhavai militants group bing eina Kuki MLAs bing khararchan sākhavaila long china kasat haira. Indigenous Tribal Leaders Forum na Indo-Myanmar border fencing masāpaimara kajila hānghaira. Free movement regime khamlaga border ngavei phinhaora kaji hi Centre wui pheikarli ngasungra da forum china tuitakta haira. Old Ukhrul Road semda khaleili ayar kala political forces mazangla mapung phāda kupsangmi khavai Joint Action Committee, JAC na pohaira. Shongfa hāngda khalei hi Old Ukhrul Road, New Haven to Taloi Junction, SH08 via Lamlang Gate wuina. Chiwui JAC china shongfa kasem chiwui maram aya paomibingli kahāng, shongfa restoration kala mathā kasang ot Central Road Fund, CRF na khuida achahon tarik 9 thang haophok kahaina. JAC chiwui press conference Hotel Iceland Wino Bazar li pamda committee wui General Secretary Happy Life Leisan na kahāng, project kilometer 99 shokvao New Haven to Taloi Junction Lamlang Gate shong eina phaokhuiki kajina. Old Road leithao khamathā Thoubal River li ngalengda district hiwui vang khamathāya connectivity link ngasāya. Project hi yaruiwui vang kannālāk kahai maram Leisan na hāngda project chili political agendas na masāziranu da kasatsanga. Chithāda sāda ot kasāli mahap khanola kupsang khavai authorities na yangsang khami ngakao haira. Kazip chili JAC wui convener AS Wungnaoyo, Headman Ramva Village, HA Khiaiwo, Headman Hunphun Ukhrul, kala committee members bingla zanga. Project chiwui kashok kazang JAC china mathālāk eina yangsangda achahon tarik 94 thang inspection vāhaira. Ot mathālāk eina zatda khalei theida Leisan na ningyāng khaung phongshoka, kala project kupkasang eina tangda contractor eina departmental officials bingna sāra kahai thāda ot mathāda sākhavai Leisan na kasatsanga. Shongfa mathāsang khavai projects makhamiwui vang JAC na Work Minister Govindas Konthoujam li ningkashi phongshoka. Leisan na kahāng State Highway 08 hi state wui chāmeikhap kaji highway li zanga, kha political influences zangda maram ngatateidawui vang eina shongfa chi zingkum 40 kāda yangrāhai kasāna. Khamataiya shongfa hi khuiungmiluishit khavai stakeholders bingwui khokkha sāda JAC chi 2016 kum kasemna ji. Committee chi khuwung shiniwui district stakeholders bing, Shokvao, Ramva, Dishar, Dushin Jahong, Lamlang, Pharung kala Hunphun Ukhrul hibing hi longnaobingwui khamayā zangda kasemna jiya. JAC kasem hi matailāk eina stakeholders na mathāda mayangsang khami, politicians eina contractors bingna pheisā kazā, vote kakhom politics wui makaphā hikathā hi mashok khavai kasāna ji. Chithāda sāda JAC chiwui eina no objection certificate makhuila authorities na financial transaction masangmiranu da Leisanna hāngsanga. Shongfa ot kasāli kahap makachā maram shoklala JAC li ngasanlaga tharsangra jihaira. Shongfa leida khalei chi four lane highway state semkhavaila state authority li pohaira. Maram hi Ukhrul MLA Ram Muivah nala 2022 kum propose sāda poda khalei hiwui darkar kasā chitheiya da Leisanna hāngsanga. Opposition khokkha kasā INDIA bloc chihoda Nitish Kumar NDA li hanung haira. Nitish na BJP NDA li ngasoda Bihar wui Chief Minister ngapham khuiluishit haira. Nitish Kumar na CM ngapham kakhui ajiwui hina kachikoa ngasāya. Ithumna theipai 2020 kum Nitish na NDA li ngashikta JDU NDA alliance na state li pangshap kasing samphanga. 2022 kum alliance chi chiholaga JDU RJD Mahagathbandhan wui eina CM ngapham khui. Zingkum khani makāla alliance ngacheiluishitda Nitish NDA li hanungluishit haira. Lalu Prasad Yadav na kathān Rashtriya Janata Dal li ally sākasā mathang chiholaga sorkar dissolve sākhuida NDA li ngashikta government form sākakhuina. Nitish BJP shong ungzang kahai hi INDIA bloc wui vang suikatā ngasai. Ally khangachei eina ngasoda INDIA bloc li khipāna ot masāda leimana da Nitish na hāngsanga. Long kathānvawui mingpho mangacham kakhuina maram sāda Tangkhul Catholic Shanao Long TCSL na Tangkhul Shanao Longli cooperation mamimara da ngavao haira. Pao hi aya Tangkhul Catholic Shanao Long TCSL na mishokta kahāng. TCSL wui mishan khareiva President da kazatli Tangkhul Shanao Longwui President Thingreiphi Lungharwoshi na mamayāthuwa ji. Khangachā eina Tangkhul Catholic Shanao Long mishan khareivali President da hoi. Chieina Tangkhul Shanao Long TSL wui Zonal Prayer Meet ajakum Phi kachāng kasom Khullenli rungki kachili TCSL President wui designation mashungda address makasāwui vang mashungkhui khavai hānga ji. Atam milila mamashungkhui khamiwui vang maringkaphā phongshok ngaroka, kala hi kathakwui alungli mashungkhuimi khavai hānglala mamashungkhui khamiwui vang TSL li cooperation mamimara kaji hi Joint Emergency Meeting li tuitak khuiya ji. Tangkhul Shanao Longwui riyan athishurda longnao kala ngarumsak longnaobingwui kathānvali chairperson da hora. Longnao kala ngarumsak long kachiva TSL wui riyan athishurda zatra da riyanli zanga. Kha Tangkhul Catholic Shanao Longva Tangkhul Shanao Longwui unit kala associate maningmana. TCSL va religious organization na da kapishoka. Maram chi tharsang khavai ajakum Tatraha kachāng TSL President Thingreiphi kala awui executive mati zangda Tangkhul Catholic Frontal Organization bing kazipa. Tangkhul Catholic Frontal Organization li Tangkhul Catholic Council, Tangkhul Catholic Shanao Long, Tangkhul Catholic Youth Federation kala Tangkhul Catechist Forum hibing hi zanga. Kha kazip chilila TSL President china hāng katei pamshon haowa kala mahamsanglākthuda tuitak makhuirarthuwa da Catholic Shanao Long na hānga. Tatraha tarik 27 thangla TSL wui office Wino Bazar Ukhrulli TCSL President na thānlaga mi 12 TSL President li vāsamphangluishita. Kha chilila makupsangrarmada TSL President A Mashana maram chi ngaphei alungli tharsangmira da ngashit kahaina jiya. Kha aja rāshungda yansangkhok eina matharmila leida lei kaji hāngda, maram hi matharmiranglakha eina tangda Tangkhul Catholic naobing TSL li cooperation mamimara da ngavao haira. Pao hi Tangkhul Catholic Shanao Longwui President Horingla Shinglai eina General Secretary Frida Kasarna shoisālaga mikashokna. Meiteinaobingwui mirinli machukmi khavai ngakaoda Meiteiwui ethnography kala tharmeikap kaji socio-economic report sorkarli mikhavai World Meitei Council, WMC na CM Birenli pohaira. Manipurli khalei 1.5 million Meiteina state wui ngalei 5 to 6 percentage mangli panda khalei yaruibingwui mirin machukmilu da council china ngakao haira. WMC na chānphor mikashokli state wui demography li khangachei mathālāk eina leikahai hāngchitheiya. 1971 wui census athishurda Manipur wui population li Meitei community na 60% shikha khuikasāna chi. 2011 wui census li 44% tāhaira chi. Ngalei kateiwui eina rākazang migrants bingwui population na Naga mipok community li chungmeida, ara migrants bingna state wui kakhane chungmeithui kaji population ngasāhaira da council china hānga. Kala illegal immigrants rākhamanā thi leichingda lei da hāngsanga. Assembly kala constituency wui delimitation 2026 li sāra da lei. Delimitation kaji hi yarui kala seat mataikasangda chiwui eina sākaza Meiteinaona samphangra. Zingkum maga thumrāwui alungli athumwui identity li sākazaki kachina da Meitei Council na hānga. Angaret hi theilaga constitution wui azingli Scheduled Tribe wui ngākkhami khuikhavai Meiteinaobingna sākashap saikora kasā darkar sāhaira da WMC na kasatsanga. Meitei ST status khuikapai makhuikapai maram WCM na makup makaida research sāhaira ji. Research athishurda Meiteina ST status li zangkapai criteria saikora ungshunga jihaira. Meiteiwui kapo mamachukmila delimitation khuirāhai akha athumwui identity li sāzapailāk haora kala Manipur wui integrity li saklāk eina khangasung shokpaiya da WMC na hānga. Arui maningla atam maleimana kachi hāngda CM na Meitei ethnography kala Meiteiwui latest socio-economic status report chi parliamentary election marāranglakha centre li mikhavai pohaira. Thoubal District li kapthathai kasā kathingun akha samphang haira. Khongjom Police Station wui azingli khalei Tekcham Maningchingli zakmai makatheibingna mi akhali kapthathai sāya. Kathingun chi Tekcham Maningching eina Thabal Ching matakli khalei luili samkaphangna. Khongjom Police OC Suraj na thānda apam chili investigation kala verification haophok haira. Aya ngazin pao hi samkaphang eina tangda mawon sākahaiya chi khipākhala maphāshokrang. Manipur li democracy leikhavai kala state ainwui azingli leikhavai kathāka pheikar khuilu da Congress kathāna Mallikarjun Kharge na Home Minister Amit Shah li pohaira. Maram hi achahon thang Arambai Tenggol na Congress Manipur Unit Chief li shaomi haowa kachi paoli ngasungda kahāngna. Achahon tarik 24 thang Kangla Fort li Arambai Tenggol na kazip khangahot chili MLA, MPs bingna Manipur integrity ngākra da tuingashit mingaroka. Kha pao athishurda tuingashit khami chi ichāwui theikakhui ningkhān eina kasā maningla, kaikhali tanti eina khuikhangasak kala shoi sākhangasakna chiya. State wui Congress President Keisham Meghachandra Singh kala BJP wui MLA khani zangda MLAs kathumli Arambai Tenggol wui mibingna shaomilaga tuingashit khuikhangasakna chi. Kazip chili marāzang akha mamayāmara da tanti eina hokakhuina da Kharge na hāngsanga. Kala otshotwui maram chili arui rāshungda Manipur Chief Minister la Home Minister na khi pheikar kha makhuimilākranga da hānga. Manipur chiakha Prime Minister wui thāda state kala centre wui khamatai stakeholders bingnala kasā eina kha kapam hina ara ngasāhaira da Kharge na hānga. Shokta khalei saikora hina Manipur wui administration pita kahai chitheiya. Prime Minister na kasai kapamda khalei kala khuikhangayi pheikar makhuikhami hi Manipur wui yaruibingli mashun makhamina da Congress kathāna china hānga. Tharao tarik 24 thang state wui Union Minister for External Affairs and Education Rajkumar Ranjan Singh, Rajya Sabha Leishemba Sanajaoba kala Meitei community MLAs 37na Manipur integrity ngākra kaji resolution shoi kasā eina ngasoda Arambai Tenggol na thānda kapowui kapit mikasanglila kakatom phongshoka. Assam shong Bicentenary Assam Tea International Conference, BATIC 2024 ngarān haira. Assam chānā maramli khangasan International Conference chili ngalei 84wui eina delegates 400 kāda ungzangda lei. BATIC 2024 kazip chi The Board of India, The Research Association, TRA kala Department of Commerce and Industries na makhokmida Hotel Radisson Blu Guwahati li aja haophokra. Kazip chi Assam Industries Minister Bimal Bora na tharkhat kāmira. Bicentenary Assam Tea International Conference chili Australia, Bangladesh, Canada, Iran, Malawi, United Kingdom, USA, Italy, Ireland, Morocco, Mauritius, Tunisia, Germany, China, Japan, Sri Lanka, South Korea, Indonesia, Tanzania, Rwanda, Uganda kala Kenya wui minganing ungzangda lei. Conference chi Assam tea zingkum 200 zatrā kahaiwui ringkaphā maikhayā machut ngasāra. Kazip china Assam wui chānāli teomamei khavānaobingna ot ngarut khuikahai machut ngasāra, kala climate change, sustainability technology, ningchuk kathar shichinda India wui chānā ngalei khalei promote kasā maramli ngasanra da Tea Board Executive Director Arunima Phukan Yadav na hānga. Kazip chi akhama kupsangra. Latluida ajawui khamataiya paobing. Kuki MLAs bingna state sorkarli ngasungkhavai kala militants li ngasankhavai Indigenous Tribal Leaders Forum na kasat haira. Old Ukhrul Road semda khaleili ayar kala political forces mazangla mapung phāda kupsangkhavai Joint Action Committee na pohaira. Nitish Kumar na INDIA bloc chihoda Bihar sorkar BJP NDA wuili unghaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.